Kan selalu sibuk itu dari tadi itu. Den yo sobok cewek, kek. Cewek? Yo. Berarti kakak sudah punya pacar begitu? Alah. Yang benar, kakak. Cantik cewek dia, Madang. Bohai. Kakak itu punya pacar orang mana itu? Urang dakek-dakek rumah yo baru lai. Tapi ka den bawa ka rumah canda den mah. Kakak tak punya foto? Nah, doh, doh. Foto? Foto cewek tu. Wah. Jelek begitu? Hati-hati lah muncuang kek tarancak ko cewek dah, cewek jelek. Kakak tara mangerti, sekarang itu orang pakai efek itu. Rancak, Madang. Ado nan sobok inyo mah. Ko ka den sobok, ka den bawa ka pek nan gaek den canda den nya. Pakai efek itu. Ndak ado kepek doh. Kakak jangan bercanda begitu. Ndak ado barang kalau kek ah. Kakak, sekarang itu punya Iyo, duduak siko ah. Hujan kan? Iyo, siko duduak, duduak. Punya pacar itu orang mana itu? Urang Karang Putiah dakek rumah den. Sa boleh tahu tuh punya pacar kakak baru itu siapa punya nama itu? Namo Nikita. Yang benar, kakak. Iyo. Ado kadai di rumah tu. Berarti kakak itu dapat pacar itu orang kaya begitu? Alhamdulillah lah, kek. Walaupun banse. Jadi kita kaya. Berarti kakak itu tara punya otak. Apa tu? Laki-laki itu sebagai itu tulang punggung. Iyo, tulang punggung lah, indak ka mungkin nak arato mintuo den ambiak tu karajo den dah. Sekarang saja itu kakak pengangguran begini. Iyo, sabalun den babini dah, kak, yang si Nikita ko kan den adoan ka apak den. Sabalun den babini tu cari karajo den tu. Kakak punya sendal ini baru, siapa yang beli punya ini? Nikita. Kakak itu benar-benar tara punya otak begitu. Dia ni sayang den, dia mah, dia ni terlupa. Berarti sa nanti bisa pinjam uang begitu? Bilo? Nanti kalau sa butuh uang bisa pinjam begitu? Iyo, ko sini jaleh dah, alun jaleh, duduak tagak. Anu tu. Inyo apak den itu ah. Nan iyo apak den itu, manga den. Kok linyo, kok lai katuju apak den, kurang bilah lah, bisa den salangan tu. Mungkin berarti. Coba kakak telepon itu punya pacar itu, coba lihat sa punya cewek kakak itu. Kakak yang jemput atau? Inyo lah kamari, cie tadi. Mangalo telepon, eh. Udah telepon tu berang lah badan, eh. Yang benar kakak, coba kakak telepon itu dia sudah di mana itu? Iyo, inyo samantaro tibo, mah tanang se lah. Sa jadi penasaran ini. Yo, tunggu sajo siko. Samo-samo mancaliak apo tu cewek tu. Wah. Sa tara percaya itu. Kasayo nanti lang, cewek-cewek den mawang tu nan sibuk mah, ayang dang. Udah kaki muncuang dari rumah. Kakak saja itu punya muka begini. Dia walaupun pas-pasan muko den, dia mancari untuk jadi bini dia tu nan rancak dia cari. Sa tara percaya itu. Hati-hati lah, gek. Kakak itu suka berbohong. Ndak pernah dia bohong, urang ado jujur, urang den mah. Nanti sa lihat itu punya pacar kakak cantik atau tidak, itu sa berani taruhan itu. Samo-samo mancaliak, Wak. Kalau jelek itu sa punya sendal ini untuk sa ini. Ambiak, dang. Ah, metang-metang lawan bini, ah, cime-cime, eh, cewek den, calon bini den. Sa tara mangejek begitu. Tu sama sa, Tapi sa itu cuma tara percaya itu. Cuma cewek sekarang itu zamannya pakai efek. Aduh, efek, aduh, den basobok inyo mah. Lah basobok den inyo tanpa babadak. Dari tadi itu sa tara ada yang datang ke sini. Ah, nah itu. Coba tu. Itu kakak jemput itu punya pacar itu. Ah, den baok kamari calon bini den tu, ah. Nah, tunggu siko. Yang benar saja ini. Bentuk jelek begitu punya pacar cantik, sa tara percaya itu. Tara punya otak. Sa tara percaya itu punya pacar bakal cantik itu. Pai kama awak ko, Bang? Ya, pai se lah jo Bang, pi dah. Kini yo, nio basobok samo ayah samo bunda mah. Lai ka jadi ka dibaok ka tampek ayah samo bunda? Tu lain, oh. Beko abang ngajak lo ka tampek kama-kama beko, ha. Kama-kama lah Bang baok ki lai. Kok sa nak tahu sawah-sawah kama jalan ni ko, ha. Ko lah jalan ka, jalan ka rumah Bang, tanang sajo ki. Lai ka sabana abang ko. Eh, malih cik ki maki bako nini laki ko ki. Ayo capek lah. Iya. Sepertinya itu suara Kakak Agung itu. Memang Kaka Agung itu. Jelek begini dibilang cantik ini, tara punya otak ini. Ko ge ah, calon bini den nah. Kakak yang benar saja itu. Baa tu? Dari mana saja itu kakak, sa dari tadi menunggu, sudah belanja saya ini. Tapi den japuik calon bini den, cek den. Ka den baok ka rumah urang gaek den. Terus, kakak Nikita itu mau jadi suami Kakak Agung itu? Mau lah. Kenapa saya tidak mau? Berarti kalian itu pasangan serasi. Nah, itu dia bikin kang rancak dah. Iya, kakak. Cepat bawa ini pulang ke tempat ayah sama bunda itu. Sayang awak, cek bunda ya, ayah ada ya. Jelek begitu. Sa tara percaya ini. Ayah sama bunda ini mungkin tara bakal setuju ini. Jauh berbeda ini. Ma lagu ko tu ko. Ko amak lah ko lah di rumah lo ko. Ko aia sia nan ka bayia ko. Lai kaduah jo aia dek. Nah, lai tu ha. Ha, suruah ambiak aia siko. Ha, deh, lah ka damang deh. Jauah rumah abang. Lai dakek ko. Pacik lah bang seki. Nah, ni romantis lo gaya ka itu, Mon. Abang se ndak romantis ka Iki doh. Yo, bang romantis ndak pandai bang sabana doh. Yo ndak pandai bang romantis, ah, Iki romantis ka bang itu. Ini ya. Nah, abang tu. Ambiak bungo tu, ah, Iki ado romantis tu bang itu. Romantis ka abang ya, walaupun bungo tapi jalan taambiak dek abang. Yo, ndak tabalian bungo mawar untuak Iki doh. Yo, pi bang no karajo deh tu. Ayo, pancari lah karajo, lah bali baralek tu awak lah. Tu laki. Apo tu, Bang? Ko apak Bang, kiro di kadai duduak ya. Iyo, apak Bang tu manusia, weh, tu, ah, di ma pitih tu. Karajo apak Bang, nak? Ah, ni karajo, neh. Bini baru apak Bang karajo. Malok. Ni surang duduak ni, cik. Kena dia. Ko apak Bang ko? Iyo. Ini pun satu banyak, ini pun mati. Ya, ya. Om. Calon minantu, Om. Niki, Om. Cewek kan? Kaka itu model cewek ang suruah baom, suruah kabak. Tu basia lai. Babak lah. Babak yang nak baom. Babak. Yo, nak tahu tadi doh, Bak. Lah jadi model itu ndak batanyoan ka Agung tu. Inyo mangecekan pusako abak laweh se nyo. Pusako ni keceknyo. Iyo. Ndak ni kecek lah suabak dah. Ndak. Dia mati ya. Ah, ni kecek tu abak ka mati. Anu je lah. Dia jadi siapa? Ndak buliah baduto samo urang lain tu. Ndak buliah, kenapa gitu, Wan? Aku tu Bisuak anak awak baduto lo ka awak bisuak. Ndak bakecek ka calon. Calon sia ko calon ang ko? Iyo. Kecek karena agak bingung di rumah lo. Aduh, anak. Ah, aden bapak, abak bakicen jo calon bini kan? Ndak, ndak ado lah kecen. Tu bapak, baturu-turu abak surang. Itu den tak ado bakicen, den kecen dalam pangan abak. Iko calon minantu abak. Ah, tu bialah abak kecen ka amak. Iyo, kalau ngecek model tu, kalau gila itu mak sama amang yang ngecek, mak, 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 di, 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 ah. Ndak, tu biaso abak lah gaek, mak tu, itu pandai abak bangguak-angguak lain rancak. Tak kuliah bini indak dengko. Lai. Ni mangalo model tu ya, Pak. Juga ya, Pak, untuk itu mah, Pak, lah gaek tu lah bamacam model lai. Model lah, yang, dia, dia lah, yang satu oleh kuah. Kalau setuju, Abak, mah tu Abak bangguak-angguak lah, ko calon minantu Abak. Ah, lai, lai, cocok mah. Iyo, berarti lai bisa baralek mah nak, Bak? Baralek nikah tu lah, alun lah baralek sakali. Tunggulah Abak, Abak kecek ka amak dulu. Yo, capek lah, Bak. Awak kan kakak nikah, Bak. Ah, itu anak lah tasasak. Amak ma nyo, Bak, di rumah, Bak? Amak kalua. Kalua caro, eh? Ai, beko lah, beko lah. Saurusan itu aman tu mah. Abak setuju se nyo. Pakaro amak beko. Jadi, yo, Bak. Dia katuju bana nyo, Bak. Yo. Iyo, abak tahu mah. Abak tahu. Ah, tapi antalah nyo pulang dulu ari lah. Pulang dulu ari lah sanjo. Abak ko makan abak lai nyo. Alah. Inyo yang ko. Iyo, Bak, awak Puaso, rancak dapek minantu jo abak mah, kalau lai puaso. Jan takah iko lo. Manga den? Puaso Senin Kamis, eh. Yo lah tu mah, indak, udah batu kosong satu, eh. Ado apo, Bang? Tadi pun ado pado nak satu, eh. Udah nonton pulang, Pak. Tapi lantaran pulang ka sanjo ni, beko bia abak mangecek jo amak ang ko. Jadi, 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 jadi. Aman tu, tu mah. Yo. Ndak namuah amak beko, abak ka manyak piti abak sudah jua pusako tang ko. Ko paralek gadang beko, bia amak, abak urusan jo amak tu. Lantaran anak urang tu. Ai cucuk abak mah. Abak pulang dulu yo, Bak. Yo, jan ba om jo ndak, ba abak. Yo. Yo, Bak. Woi, Bung, ado lah pai sakali ah makan nyak lalu. Alai. Apak ang ari-ari kan? Apa? Ang ka babini dak, Bang? Yo, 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 yo. Mintak piti ah, ko lun babayia dari ko duang ah. Tu kalau nak lewat tadi, siapa bayia? Yo, banyak. Ah, iko sia Abak bayia? Ndak, bialah, Yang. Ya. Ndak, Bak. Ndak, bialah. Bia aku bayia, Yang. Wak ang anu jadi bini ang, Yang, Yang, Yang. Ini sayang inyo mangalo, Pak. Iyo. Ndak, bialah. Bialah, Bung, Bung bayia. Ndak ado gai pitih abang ko doh, Bak. Atu nak babini juo tak ado pitih lah. Bini lo karajo. Atu juo ang bari makan anak urang beko deh, mak ko iyo. Itu mak ko. Ayo tandih juo pusako nan iko dah ko mah. Abih juo pitih abak nan jua tanah. Wah, lai. Apo lah banyak, Bak? Bayi-bayi yo, Bak. Kalau lai baraja, tambah baraja, Bak. Sia namo, Bak? Niki, Bak. Oh, Niki. Lah lamo kena jago. Alah, Bak. Bak, kok dak ang tahu dah rasuang lah dapek tu. Yo, dia raso-raso indak dapek dia, ada itu dia nan yang kan. Indak, tu dak dapek, dak elok iko ah, kang mintak pitihnyo magiah. Agak acok-acok tu lah, buek takeko bali bangkrut nak urang dak gadang. Andak awak, banyak lah awak, awak ang, andak ang lah mati nyo pitih dah. Yo, den nak. Mati pitih dah. Yo, ado sabalun cewek dah sampai ka nyo, den nak karajo doh, jadi nio den lai je. Agak tanyo, tanyo di mak le, yo nak karajo kecek lah. Iyo, iyo nak karajo kecek le, Bapak. Tapi pusako abak laweh kecek. Pusako ni, nyo mati nyo nak buek pusako ko mah. Ni pusako ni, panjang lo, yo bantuan tanah mah. Ado itu nan kanyo adang aja. Iyo, keceknyo pusako abak nak kabeh-kabeh, pusako abak laweh. Kalau iko model mau api tu mah. Kan? Sa sudah mengira ini pasti tidak setuju ini punya ayah ini. Punya pacar jelek begitu pasti ayah ini tara setuju. Inyo maki pitih, ndak urang dah mintak, Kang. Tapi kan lagi tadi mah yang Kan sa sudah bilang itu pasti bapak tara setuju. Ya. Abang, guru kecek, gua ndak setuju, bah, anu. Dia. Sa sudah bilang tadi itu, bapak pasti tara setuju. Kenapa lah, Pak, Mak? Oi, aku setuju. Setuju. Tadi itu sa bilang ke Kakak Agung itu, bapak tara setuju itu. Lain iyo, Pak, den, ya. Ndak den, iyo doh, Bang, iyo. Iyo. Setuju. Apa yang setuju? Ndak den, iyo doh. Jadi, dah, dek. Iko ndak ado bakarunciang ko doh. Ah. Ndak den, iyo doh. Terus bapak setuju itu? Kawan aku, kawan aku. Lah, yang, kau bilang, yang. Lah, bilang, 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 lah. Kacau ko, kayak ko, kemah. Ndak tabek ka diambiak asi, cik. Kenapa bapak itu punya setuju, punya? Ya kan udah lama. Udah lama apa itu? Udah lama cari istri. Sekarang dapat sama dia. Eh, di sini ya, jangan gitu kan. Itu menantu saya tuh. Janganlah kamu lihat-lihat ya. Bapak itu tara punya mata begitu? Ndak punya mata bagaimana saya nih? Bapak itu tara melihat itu punya pacar si Agung itu tidak cantik itu. Iya. Tidak. Dari situ nanti punya anak bagi Bapak itu memang sama Agung itu tara punya otak. Ndak punya otak. Coba Bapak pikir-pikir dulu itu. Kalau mau cari mantu itu, kaya itu tidak itu. Saya belum nanya seperti itu. Cuma saya yang pertamanya setuju, tapi karena kamu yang memasukkan sama saya, ya juga tuh. Nanti saya tanya. Bapak itu batalkan saja itu pertunangan atau itu pernikahan itu. Leh. Dan kita batalkan. Kita tanya sama Agung dulu. Pilih-pilih itu punya mantu itu. Tapi kalau yang pertama setuju, tapi karena kamu yang ngomong sama saya, saya belum tahu kaya nggak kaya, saya belum nanya. Bapak orang kaya begini, tanah punya banyak ini. Oh, banyak nih, uang banyak nih. Ah, ah, ah. Banyak sudah jua tanah lah 500 hektar ni. Berarti Bapak itu harus pikir-pikir dulu itu. Ya, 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 ya. Sa pulang dulu, Bapak. Pergilah, pergilah. Ai, batambah lah iko, baa lo cari. Lah iyo sabana, Pak, abang tu. Lai. Tanang lah, Yang. Kau tanyo-tanyo lo ka bunda abang lo. Ni tanyo ka bunda abang tu. Pokok awak jadi apo? Jadi, baralek. Pasti-pasti doh, Bang. Lai je, Bang. Itu se kecek abang tu sako abak abang laweh. Iyo, mah laweh. Tanah. Mah iyo. Anu ka tandem lagi tu. Ndak ka pasti, ancak tu jalan-jalan dari. Lai pasti, lai pasti, Yang, lai je, Bang. Ah, kalau ndak, padialah. Oh, sabar, sabar. Indak pulang sasurang. Ndak, bia lah, bia lah, Bang, tanah. Ndak, alah, ado keputusan dari bunda abang, baru awak basobok, yo. Ndak, bia lah, Bang, ndak, ndak. Bia ki pulang surang. Yang! Yang, batinggan abang, Yang! Yang! Yang, abang, iyo, Yang. Yang, Yang! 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 Batanyo. Apa? Apa? Apa angku? Angku, ya. Ah, lain. Di mana video tadi, mantap? Mantap. Sakerek, rasa. Hah? Sakerek. Sakerek ko apo? Iyo, sakerek, sakerek. Iyo, sakerek ko apo, sing? Nyo jangan lupa like, komen, dan subrek. Ah, iyo, iyo, sakerek. Begitu, memang begitu. Iyo, sakerek ko apo? Angku ini apa ini? Sakerek. Nak ado sakerek, suprek. Ah. Serket. Serket. Hah? Subriker. Itu tu mah. Jangan lupa subscribe. Ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dulu, sanak. Ya.